Гулъытэ фхэлъу фыкӏэлъыплъыт. Иджыпсту мы тхьэрыкъуэ зыгуэрым къытхуихьам. Алыхьым и гущӏэгъуу къытлъигъэӏэсри, къэдубыдащ ӏэзэ гуп, зэхуэсу хьэпэщыпхэ ящӏу, цӏыхубз гуэрхэр я унагъуэхэм пагъэкӏыжыну мурад яӏэхэу. Хъыбар гуэрхэр къытӏэрыхьат, унагъуэхэр зэӏагъэхьэурэ якъутэуи, абы къыхэкӏкӏэ къаубыдащ икӏи унафэ хуащӏащ тхьэрыкъуэр къихьыну. Сыту жыпӏэмэ, къэдубыдащ тхьэрыкъуэри, ӏэзэхэри. А тхьэрыкъуэри къызэрыщӏэкӏыжамкӏэ, ӏэзэхэм я деж щыӏэт, и дамэми кӏэрыпхауэ къагъуэтащ иджыпсту флъагъу хьэпэщыпхэ гуэрхэри. ӏэзэми зыкъиумысыжри жиӏащ, Мы и дамэм кӏэрыспха хьэпэщыпхэм къикӏыр тхьэрыкъуэр щӏым телъэтыкӏыху, а цӏыхубз хьэпэщыпхэ зыхуэсщӏар бэлыхь хэхуэт унагъуэкӏи унэм къыщӏэкӏырт. Алыхьымкӏэ тхьэ соӏуэ, а ӏэзэхэм ямыгъэзащӏэ, муслъымэным ӏэмал имыӏэу игъэзэщӏэн хуейуэ щыт благъэ-ӏыхьлы къалэни, псалъэ быдэ зрата ӏуэхугъуи. Нэхъыбэ дыдэу ахэр зэлӏалӏэр шейтӏаным хуэпщылӏынращ. Мис хьэпэщыпхэ къэдгъуэтари, Алыхьым и гущӏэгъуу къытлъигъэӏэсри, къэдубыдахэщ щӏэпхъаджащӏэ гупыр, ялэжьахэри ирагъэлъэгъужащ унафэщӏым. Икӏи Алыхьым жиӏэмэ, а ӏуэхури судым иратыжынущ, ягъэзэщӏэжын папщӏэкӏэ. Алыхьым и солъэӏу, тезыр къалъэӏэсыр гувами щӏэхами гъэзэщӏа хъуну.